Biribonekeza ko mu turere tumwe tumwe, duhereye ngaha turi muri komine Ntahangwa, Mukaza, Mugere, Mpanda, Bubanza na Cibitoki. Indwara ya korera rero ni indwara yandukira cyane, yica n'ingoga, ariko kandi ikira, kandi ishobora kurwanywa biciye mu ngingo nziza z'isuku no kwitwararika amagara yacu. Kimwe mu biragishinga urwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rujejwe iterambere, ikigo PDD Burundi, ni ukwitwararika abenegihugu kugira ngo bagire amagara meza. Kanatsinda nta terambere twoshikako mu gihe amagara y'abantu abangamiwe n'indwara zitandukanye. Abarundi barayamaze bati: "Amagara ni amazi aseseka ntibayore", kandi amagara aramigwa ntamegwa. Niyo mpamvu dufatikanije n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida hamwe n'igisata ca CDC ngaha mu Burundi, ndetse no muri Afurika yose, kuko baserukiye CDC ku cicaro gikuru kiri muri Ethiopia, nico gituma turi ngaha ngo twibutse Abarundi ko amagara meza ari itunga, kandi ko isuku ryiza ariyo nzira yo kurinda amagara yacu. Ibimenyetso vyerekana rero ko umuntu yafashwe n'iyo ndwara ya korera ni uko uwifashe acibwamwo ibisa n'amazi y'umuceri, rimwe na rimwe akayorwa. Mbega n'ibiki twokora kugira ngo twirinde iyo ndwara? Ubwa mbere ni gukaraba neza iminwe n'amazi meza n'isabuni. Imbere yo gutegura imfungurwa naho twobanza tugakaraba naho nyene. Imbere yo gufungura tugakaraba. Imbere yo konsa umwana tugakaraba. Tuvuye mu kazu ka sugumwe uko nyene. Ni kumenyesha abajejwe amagara y'abantu n'abajejwe intwaro aho umurwayi wa korera yavuye, kugira ngo babone gukingira abo mu kibano, iyo ndwara tuyihagurukire, tuyituze. Ikindi twomenya ni uko iyo ndwara ya korera itavurirwa kwa rumenyi canke mu vyumba vy'amasengesho. Korera ivurirwa kwa muganga. Uru rugamba rero si urw'abaganga gusa, ni urwacu twese Abarundi. Korera rero ni indwara yandukira kandi yica n'ingoga. Mu gihe uwuyirwaye adatabarijwe hakiri kare, iyo ndwara iramuhitana. Umuntu ayandura afunguye ibifungurwa bidasukuye canke anyoye ibintu vyandujwe n'uwarwaye iyo ndwara. Aho twovuga ko isazi zirashobora kuzana umwanda urimwo imigera, cane cane iyo ndwara, abantu bakandukirwa. Nico gituma dukwiye gukora isuku aho duherereye, tukirinda umwanda uwo ari wo wose. Murabona ko turi mu gihe c'imvura. Aho mu gisagara turazinanye, hariho benshi umwanda wakoresheje mu ngo baca bikinga imvura, bagashira mu mazi, umuvo ukabitwara. Benshi niko bakora, gaca usanga imifurege yuzuye, gaca usanga uwo mwanda abo ngaha barungikiye abo ku Buterere. Mwumvise ku Buterere ko naho nyene iyo ndwara iriyo. Gaca usanga rero uruherekane rw'iyo ndwara ruriko rurasabikanwa mu buryo mwene ubwo bwo kwiyanjanjwako no kwanjanjwa ku gihugu cacu. Igihugu ni mwebwe, igihugu ni twebwe, nico gituma dutegereza kubungabunga na twebwe tutibagiye. kubungabunga amagara yacu. Nta terambere rero twoshikako mu gihe amagara amerewe nabi. Ibimenyetso vyerekana rero ko umuntu yafashwe n'iyo ndwara ya korera ni uko uwifashe acibwamwo ibisa n'amazi y'umuceri, rimwe na rimwe akayogwa. Mbega n'ibiki twokora kugira ngo twirinde iyo ndwara? Ubwa mbere ni gukaraba neza iminwe n'amazi meza n'isabuni. Imbere yo gutegura imfungurwa naho twobanza tugakaraba naho nyene. Imbere yo gufungura tugakaraba. Imbere yo konsa umwana tugakaraba. Tuvuye mu kazu ka sugumwe uko nyene. Duhejeje gufasha umurwayi agwaye iyo ndwara ya korera canke gutegura umwana yitumye, naho nyene bisabwa gukaraba amazi meza n'isabuni. Ubwa kabiri ni gukoresha amazi meza yo mu mabombo ndetse n'ayo muri za rusengo. Ayo mu nzuzi nayo tubanze kuyateka tuyabirize imbere yo kuyanywa canke imbere yo kuyakoresha. Ubwa gatatu, ibifungurwa na cane cane biribwa ari bibisi ni ukubironga neza. Nagenda abwira ubwa kane nabwo ni gutabariza mu maguru mashasha umurwayi wese aboneka ko ivyo bimenyetso vy'iyo ndwara ya korera. Kandi naho bitoba mwabibonye ivyo bimenyetso, umuntu wese yiketse ko agwaye iyo ndwara nimumutabarize agende kwa muganga, kandi anywe amazi menshi, anywe ibinyobwa vyinshi. Aho simvuze ibinyobwa vya Brarudi, ni kumenyesha abajejwe amagara y'abantu n'abajejwe intwaro aho umurwayi wa korera yavuye, kugira ngo babone gukingira abo mu kibano. Iyo ndwara tuyihagurukire tuyituze. Ikindi twomenya ni uko iyo ndwara ya korera itavurirwa kwa rumenyi canke mu vyumba vy'amasengesho. Korera ivurirwa kwa muganga. Umurwayi muramujana kwa muganga, abakomeye nabo bagaca bagenda mu vyumba vy'amasengesho kugira ngo umuganga Imana ihezagire amaboko yiwe amuvure hama akire. Nagira ngo nibutse ko twatanguye umugambi wa zéro déchet kugira tugire isuku aho tubaye, mu ntumbero yo kwirinda indwara zose zituruka ku isuku rike, kandi tuba ahantu heza hakaka. Uru rugamba rero si urw'abaganga gusa, ni urwacu twese Abarundi. Twese turi abahizi mu kurondera amagara meza. Reka rero duhagurukire rimwe twese turwanye ico kiza ca korera, mu ntumbero yo kubandanya wa mugambi witwa zéro déchet. Nagira ngo ntere akamo abakenyezi. Turafise uruhara rukomeye. Ni twebwe dutegura imfungurwa, ni twebwe twitwararika abana, ni twebwe dukunda gukora iby'amasuku no kubikurikirana mu mazu. Akamo kanje rero ni ako gutera intege abo bose bafise umwitwarariko wo kurwanya ico kiza ruhonyanganda. Ariko kandi n'abagabo birabaraba. Muce muja murandagaza ibyo mubonye byose aho muciye ngo abakenyezi tuzoza turavyandura. Nimuze muradufasha na mwebwe, muze murabishira aho vyagenewe. Ibyo mwakoresheje murabaho mubishira, mugabo ntimuvyandagaze. Kandi mudufashe guhimiriza isuku mu bana bacu, mu rwaruka. Ndanezerewe cyane kuba ndi kumwe n'ino mikangara n'imiyabaga itandukanye bari ngaha. Muzombere abaserukizi beza ku mashure, sivyo? Nkaba rero ntiyakamo n'abanyeshure, rero nkaba ntiyakamo Abarundi mwese, cyane cyane ababaho izo ndwara zamaze gushinga, sinavuga ko zashinze imizi, turi ngaho no musi kugira ngo tuzirukane. Aho iyo ndwara yamaze gufata abenegihugu, ndetse no mu zindi ntara iyo ndwara itarashikamo, twese tugira isuku kugira ngo ntikwiragire igihugu cyose. Kanatsinda nitwamara gushikira iryo hangiro ryo kuyirandurana n'imizi, na ya ndwara y'amacinya ntizohaturukira, kuko byose ni urukwegakwegane biva mu isuku rike. Sabye kandi abajejwe intwaro gukurikirana ibibanza bihurikiramwo abantu benshi nk'uburiro, ubunywero, amasoko n'ahandi, kugira ngo bigumane isuku rikwiye, na cane cane mu tuzu twa sugumwe, mu ntumbero yo gukingira neza amagara y'abenegihugu. Mwumvise yuko isazi arizo zidukwegera uwo mwanda, zikahanahana, ugasanga kuri bwa burobe, ivyamwa, isazi ziko zirajako zishirako imigera y'iyo ndwara ya korera. Iki gihugu ni ica twebwe twese, ni ukukibungabunga. Umwe wese ahashika aze kubifata nka nkama, ntituze twumve ko korera yagumye iduga, ahubwo twumve ibiharuro yuko iguma imanuka. Rero uno munsi dutanguriye ngaha, ntituca duhagarika. Nagambwe nti ni kuri ano majambo nuguruye ko bino bikorwa vy'irisekeza ryo kurwanya korera mu Burundi. Murakoze cyane.